ni hai jaba. 3rd May 2025, Khumulwng unit ni Tipra Motha, YTF, TWF jointly chini His Highness tabuk Tipra Motha ni je leading khai tongnai chini bubagra, bini dagimung bai chwng Tipra Motha oro Khumulwng unit o kaisa him bothok khailaikha, muloto illegal migrants rokno Tripura hasteni dakti dakti khe push back ma khlainai, ebong Tripura hasteni borok saimano kebo oswikar khaimanglak, tini je 42 lokho oboni se kwbang, obo 2011 salni je census, obono twi se tabuk 37 lakh, 42 lakh. Tabuk Tripura o wngya wngya hwnmani 60 lakh above wngnai. Kaje borokno rutugwi Tripura sorkar, Swarashtra Doptor borokno rutugwi ma tikhlainai. Ebong Tripura hasteo je mul politics, je basic je political, obono agini simi je achai phaimani illegal migrant rokno Tripura hasteni push back ma khainai. Tei waisa chwng tini Tipra Motha o o dabino chwng raise khai tongo. Hambai chini media rokno, tini chini Khumulwng local committee bai chwng kaisa him bothok khailaikha. Oboni karon wngkha norok jotono saimano thangnai 19 tarikh o je Bharatni je HMA, MHA, je Ministry of Home Affairs bai saklaijak je tabuk Bangladesh tei Myanmar ni jara illegal immigrants rokno rutugwi kariwi borokno detention khainani tai bono push back khainani bagwi je saklaijak tongmani, actually chwng tini himani karon wngkha obono je other state rogo obono twi onek chorcha khaijagwi tongo. But chini Tripura o sana thangkha hwnkhe Government of Tripura no chini kaisa tini manoniya Mukhyamantri ni thani chini kaisa omono tongnai je Tripura o bo haino je Tripura wngkha sobse tini bordering state. O bordering state o oro jottoni se illegal immigrants ni problem choli tongo. O jaga o tini chwng emon kuno rajya sorkar ni hoite kuno uddog chwng nukya. Gamni bagwino chini tinini o khorang obono tongnai je Khumulwng ni hoite je rajya sorkar omorokno dakti dakti rutugwi jara illegal immigrants tongnai rokno rutugwi dakti Bangladesh o rohornani bagwi bo samung khaitung. Karon tini chwng nugo sana thangkhe Tripura o onek kisu phaiwi ayang phatarhani phaiwi borok document khaimani nukha chwng. Kintu document je khaimani tabo Aadhaar card hwntu je bini tamo hwnai bono ration card hwntu kwbangma illegal chwng nugwi tongo. But borokni je document thikno tongo. But kintu je babe process borok khaikha, omo to sompurno illegal. Karon chwng saimano taisingno chini chairman saka, chwng srai srai saimano Tripura ni tini jonosongkha jodi chwng jodi survey khai wngkha hwnkhe, tini je official tongmani se amoni se wngya hwnphano prai 50 lakhs, 60 lakhs cross khai mano. Karon omorok sabo, chwng srai saimano oborok wngkha jotesto illegal immigrants. Hwnkhe kwbangma chwng nukha Government of India tini hambai ma rio chwng je chini manoniya je Swarashtra Montri Amit Shah ji no chwng hambai ma rio, tei manoniya Pradhan Montri hambai ma rio, karon tini Government of India omo hai kaisa kora kaisa step namani bagwi, karon illegal immigrants rok kuno jati dhormo kwrwi, borok illegal migrants mane illegal migrants. Mo tini sana thangkha Bangladesh ni o Tripura o phaiwi tini influx bari thangkha. Tini chwng hai borok minority wng thana nangkha. India o tini kwbangma jaga gotona wngwi tongo, Pulwama hai gotona wngwi tongo. O jaga o tini illegal immigrants rokni onek kisu borokni tamoni bono phatar hani phaiwi onek kisu wngwi mano. Hwnkhe omoni bagwino Government of India tini omo hai step nakha ebong tini chwng Tripura ni Mukhyamantri eka rajyoni rajyo sorkarno chwng sana muchungo norokbo dakti dakti omono step nawi, karon omoni chwng sufol chwng reja ma nangnai, haya khe chwng kul nini phano chwng stop tongglak, chwng ma khainai, karon tinini chini o illegal immigrants, obo tinini kok ya. Omo dirgo din romwi TUJS, TSF chwng agini simi andolon khai phai chwng illegal immigrants ni against o. Tini chwng Government of India no omono ma sao, omo tei dakti khaina tongmani kintu tini leri thangkha, hai phano dakti dakti omono bono chinnito khaiwi Bangladesh o push back khainani bagwino tini chini awas tongnai hai se. Demand tongnai obono. Omo khe Naidi, actually Government of India jodi sakha hwnkhe 100% samung ma khainai. Tini kwbangma jagao tongo, Gujarat hai jagao tini kwbangma droja bai khaiwi slum rogo thangwi illegal immigrants rokno tini nok swbaijakha. Amhai kwbangma gotona tongo state o. Tripura tang yang na ba. Tripura bo jodi sorkar, kendro sorkar instruction rohorwi tongo tabuk. Amoni bagwi no chwng tini ma chirkhogo, joto lukurokno chwng omono ma sao, tini sudo tini Khumulwng basi simin ya, sudo Tipra Motha simin ya, sara Tripura ni Tiprasa hwnto, Wansa hwnto, o illegal immigrants ni against o kintu wngnani dorkar, suchaknani dorkar. Mo aboni rajyoni mananiya mukhyamantri no chwng hostokhep khainani bagwi no tini Khumulwng hoite chwng awaz tulkha. Hambai. Chwng sai mano, kendro o tabuk BJP sorkar, BJP sorkar ni bisingtwi thanai 19 tarik je India ni Home Minister bai saklai rwjak, 30 din ni bisingo no jara phatar ni phainai illegal migrant tai Rohingya borno rutuk rutugwi tikhlaiwi usta rwui desh no hoito bair khaiwi phataro rwi rohorna hwnwi chwng sai abo India ni Home Minister se sao. India ni Home Minister samani, India ni Home Minister tabuk sabni sorkar, tabuk BJP ni government India o, India ni BJP ni government ni sorkar o kaisa Home Minister jodi sai tongkha hwnkhe sara India no abo to chaloknani kok. Sara desh gwnang no omono to prochar khainani kok. Omono rwksani chwng tabuk nukha Tripura ni situation khe alada. Kwbangma state o omo hai samung khlai tongo hwnkhe Tripura o khe tabuk kunu samung khlaijakya. Oboni bagwi chini tinini o Khumulwngo chwng chikon se rally khaimani bisingtwi tei nongni media ni bisingtwi chwng tini Tripura hani mukhyamantri tongnai o je bo jodi Bangladeshi ya, bo jodi phatarni phaini ya hwnkhe proman rwthwng, chwng to kebno rwkhlaiya. India ni borokno chwng to rwkhlaiya, chwng rwkhlainai sabono jara phatarni phainai, jara Bangladeshi, haikhe jara oro illegal khlai tongnai, haikhe Rohingya ni habwi tongnai, continue habwi tongnai, Delhi ni habwi tongnai, borokno se chwng rwkhlai di hwnle, tamni nwng aro kha nangna kok. Oboni bagwi no sao, mukhyamantri rokno dati dati khlaiwi podokhep nana nangnai, yapri masanai, jodi romwi maya hwnkhe, prottekta thana o, prottekta area o, prottekta block ni madhyome bo jaga o illegal migrant bathagwi tong, haikhe bo jaga o habwi tong, bo Tripura ni bo jaga tong, saboni block ni under o, bo village ni under o, bo panchayat ni under o, obo jotesto tikhlaina nango. Oboni bagwi no mukhyamantri tabuk thaisa phano kok saya. Boni bagwi no tini no je chikon sa program ni bisingtwi mukhyamantri no kora nirdesh rwo. Jodi mukhyamantri nwng jodi manya hwnkhe public no sai rwdi, chwng public no prottekta area ni tikhlai chwng bono romwi rwnai. Oboni bagwi no chwng tabuk chai tongnai, tini ni simi suru khaide, Khumulwng hoite chwng suru khaikha, state o kono jaga o kono para jodi habwi tongkhai chwng public thangwi bono romnai. Oboni bagwi no tini no o rally khlaijago, o rally chikon sa hwnphano borok bai chwng hotate khai hwnphano, kintu oboni sara Tripura hor chwng sanai, kebono phano chwng oro Tripura jodi India government jodi chwngno support khai tongnai, tangwi nwng Tripura government support khai yangnai, tangwi nwng Tripura government obono nai yangnai, oboni bagwi no be careful, chwng obono jodi nai hwnkhe Tripura o phatarni borok jodi kiphilwi rw hwnkhe Tripura o bo omo hai kotor andolon cholimang tongnai, tai Tripura shanti tongglak. Hambai.